ke gaka mona ke mena le tlhahlelo ke menne dikahloloha ke arabe dipotso ba sebedisi kenang le kgwatha ha le sa utlwile ele ru ke thetsana ka bontate le morao wa Leqosane Molefi ke tjhaella le kope ka lona hobane a nkinolotse ba khotala ba fa ba hanya petsi ba itlipa ba re ke hanne mona ba ntjisa maphoko ka phuphu phatwa e budila le gona ntate le uta o mmeta sa polatala wa neletsa thapo ntate pelonolo e ka o bukela ditsela ke ha ke tla bona hore mo ke yang le mofokeng yona ho hole ntate tla di maloko betau ya sepura masapo ya futsa motho mehawa ya utlwa ka dinana boleng le rumola ngwana ba fokeng Molefi le rumola ka senya diteng tsa batho o duetse ntate tshebeletso le motebang ha ke tshware le tsoko ke tsamaong khintla go bela kgantsha o gagametsa ke se kheka ke khama mekgusetsana a sotho tsa batho ke fulela mesaka o thagisa mokhala sefako ke bona ke sa o mamagela ka dipolelo ke habanya mekoko ho tla hlaha mekoko le kgetwa ke la ho khitla khopa hodima khoropo fitwa sa tla di mali fosi le rumola Paulo tse ba sotho tla sale ha go mo makalanka ya ho botsa ya re ba botsa ba ipakela ditaba ya matha ka bohlale puka ke magetla dithebe tlhomodi dihlabe namane ya tau ya etswa bothateng le kauta le gaba ka mothaka le pota mohlaba ka hohle le ba jella phate soba la ba tloka ka huku kwala mmetso mollo wa bosibu ha o tlolo ke mathapisane wa dirao le kauta tla mafeteng e fubetse ya fitla ya apagela matsatsa ba dipakeng ba esha ke lupa Soweto ha se kunye ke tshwenyane bo marine go ba le teng ke monyano wa maoba le maobane wa monongwa ha lengwa ho ke Se-epela manong